Job. Dwi'n mynd I marw? Wyt. Oh, right, OK. Nia Jones, Capten tîm Pêl-Rwyd Cymru. Mae'n amser ni ddod I nabod chdi chydig bach yn well. Ti'n barod am y cwestiynau cyflym? Dwi'n nerfus, ond iawn. Reit, da ni'n dechrau. Un bach syml I chdi. Pêl-Droed neu Pêl-Rwyd? I wylio Pêl-Rwyd, ar hyn o bryd I chwarae Pêl-Rwyd. Sesiwn ymarfer neu noson allan? Sesiwn ymarfer. Yeah? Honest. Really? Honest. Ti'n mwynhau hynna fwy? Definitely, yeah. Reit, hogan o ochr ar Exam, de Cymru neu Gogledd Cymru? O, gogledd. Gorau bod Brydferth. Dy hoff chwaraewr pêl-droed erioed? Thierry Henry. Digon teg, chwaraewr pêl-rwyd gorau? Laura Langman, oedd hi'n chwarae dros Zela Newydd. Chwarae gorau dwi erioed I chwarae yn erbyn, Maria Tutayem eto, Zela Newydd, just anhygoel. Hoff dîm pêl-droed a pam? Dwi'n gwybod yr ateb yma dwi'n meddwl ar ôl clywed pwy di dy hoff chwaraewr di. Arsenal FC, nath dad rhoi y Cris arno fi pan o'n i'n 6. Oedd o eisiau bod yn wahanol I ffrindiau fo pan oedd o'n ifanc. Maen nhw I gyd yn Lerpwl neu Man United, so, yeah, Guna. Pryd ola, 3 cwrsar bach? O, a mae'n cheat day, yeah, obviously. Ie, be bynnag ti eisiau. Dwi'n mynd I marw, neu dwi'n... Wyt. Oh, right, OK. So, dos a ddim byd dwi'n wedyn, some training session dwi'n OK, dwi'n mynd am TGI Jack Daniel's chicken strips. O, neis. Cinio dolyg. Ar ôl y chicken strips? Loads of cranberry sauce a mint sauce. Hyd yn oed efo turkey. A'i orffen, just bar o siocled, Marvellous Creations, Dairy Milk. Hoff le I fynd ar wyliau? Y gym? Job. Dwi wedi bod gymaint o ledydd, ond just I chwarae, so ti just yn weld un o'i cael Pêl-Droed neu ti fewn I cwrt Pêl-Rwyd. Nes I fynd i'r Cook Islands unwaith efo Pêl-Rwyd, oedd hynna'n anhygoel. Tip gorau blant? Just trio bod y person sy'n gweithio mwy o galed yn y stafell. Dwi'n gwybod mae'n cliché, ond actually dwi really teimlo fel pan ydych chi yn trials neu sesiwn ymarfer a ti'n cystadlu am le ti, mae'n really anodd i'r hyfforddwr edrych pastio chi os ti y gyntaf yn y drill neu'r un olaf yn y test fitrwydd. Just, os ti'n gweithio galed, ti'n hanner ffordd yna, dwi'n credu. Licio hwnna. Reit, be sy'n dy wylltio di? Colli. Colli. Ond waith na hynny, dwi'n meddwl agwedd drwg, agwedd ddiog, yn torri corneli. Just, yeah. No good. Na, sorry. Ar un bach ola, os gen ti quote I ni, beth ydy hoff quote? Wyt ti'n byw dy fywyd efo rhyw frawddeg bach special? Nes I dweud... Os ma hwn yn dda, Nia, mae'n tattoo shop yma, da ni'n mynd am tattoo a cael y quote. Ar dy ben all day? Yeah. Okay. Winner's just a loser who never gave up. Dwi just yn meddwl mae pob person llwyddiannus ond wedi cyrraedd y llwyddiant achos maen nhw wedi cael setbacks. So anafiadau, deselection, hurdles bach yn ei bywydau personol. Yeah, mae just yn wake-up call I chi wneud rhywbeth yn wahanol, wneud rhywbeth yn galetach. Neis de? Yeah. Hwna bach yn hir I gael tattoo I ddweud y gwir. Yeah, sorry, ddim ar corff ti. Penol bas, gen Ar dy gefn di. O Nia, neis dod I nabod chdi chydig bach yn well. Yeah. Stop textio fi rwan, please.